Bisan, kano? Close open ka kano? Uy, baboy. Papa. Love you. Ay, anak. Nako. Ay, kitam ni mama. Dog. Bird. Nak. Bird. Duck. Ay, sus. Gagaling. Dance ka man, nak. Hindi ka na eh. Panan? Dance. Dog. Aso. Nak. Kita nak Papa. Anak. Dance ka nak. Kalba. Papa, kanon Inat ni Papa. Get mon. Nak, get mo ni Papa. Get mon Yan lunch. Nak. Naman nga rin, takitaan ni Papa? Papa nga? Nak. Katin. Nak, kitam ni Mama. Nak, ka naman. Uy, mapo, naggarawin. Dance. Gawin ka na, ading kan. Hug mo. Uy. Kiss mo pa na, ading. Kiss mo pa. Uy. Gagaling. Hug mo pa man. Hug mo man pa. Uy. Naglaingan niya, baby man. Kiss. Dapat. Bugsing ka na. Bugsing Papa. Bugsing ka na. Nak. Yan ka na, Papa. Papa na. Danog. Danog. Dance ka, Radtan. Nakitandan. Nak. Dance. Sige na. Dance. Nakariin mo. Ay, sus. Nak, kati. Kita man tangi pa mo. Ka nam. Kati na. Sit down. Kita man tangi pa mo. Ako naman, ano? Ako naman, Kita man tangi pa mo. Ako naman. No. Ito yun. Mason. Babain. Kita jero pa man. Dito pa. Ngiwat. Naapo, sa tilo. No, dito. Apun. Dog. Ay, duck. Duck ko naman, baby. Duck. Ay, cat. Ay, bird. Dog.